Hi guys, welcome back to my channel, Thessalonica Channel. Dan sekarang kita mau buat milky slime, yay! And bahan-bahannya adalah clear glue. Aku pakai Povinal, recommended pakai Povinal ya guys. Bedak bayi ya, merek apa aja boleh. Body lotion, aku pakai Nivea, aku taruh sini. Dan ada sabun, aku pakai sabun Lifebuoy, kalian boleh pakai sabun Biore atau Lux. Lalu kita pakai obat tetes mata karena no borax. Aku pakai Vicin. Kalian boleh pakai Insto atau Rohto ya guys. Kalian boleh pakai baby oil atau minyak kayu putih supaya nggak lengket. Dan alat-alatnya ada wadah dan pengaduk. Oke, and let's get started. Pertama kalian masukin clear glue-nya. Sesuai yang kalian mau ya. Lalu kalian kasih sabunnya. Ya. Sabunnya secukupnya aja ya, lalu aduk sampai rata. Kira-kira sampai kayak gini guys. Lalu kalian kasih body lotion ya. Kalian kasih body lotion secukupnya. Setelah kalian kasih body lotion, kalian aduk dan kasih bedak bayi secukupnya juga ya. Lalu kalian aduk sampai rata. Lalu kalian kasih obat mata, kalian aduk ya. Ya guys, jadinya hasilnya kayak gini. Kalian juga kasih itu ya, baby oil atau minyak kayu putih yang kayak gini tuh, atau merek lainnya. Oke, thanks for watching. Like, comment, and subscribe. Bye bye.